tus qhua tshwj xeeb yuav los hais lus txuas mus tom ntej no, nws yog Loos Pab Thas Vaj Suav Thoj tuaj ntawm lub koom haum Peb Tsob Hmoob 18 xeem tuaj. Thov caw Loos Pab Thas Vaj Suav Thoj thiab nws khab nab los cev ob peb lo lus rau tsev neeg Kawm Cuab. Tus coj kev zaum no yog Pab Thas Txawj Tsu Yaj tuaj tim North Carolina tuaj, thov caw. Peb yawg, koj los niam neej laus, hnub no yog ib hnub tu siab uas koj ua yawg yuav tso peb cov tub cov ki, cov ntxhais cov vauv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg tseg yam tsis muaj hnub yuav rov qab los. Kuv yog kiag ib tug tub xeeb ntxwv hu ua Txawj Tsu Yaj, kuv tuaj tim North Carolina tuaj. Kuv yawg, hnub no koj muaj tub muaj ki coob leej coob tus, muaj phooj muaj ywg tuaj ntawm no, yog yuav tuaj mloog koj tej phooj tej ywg, tej nom tej tswv, tej lus txhawb dag txhawb zog, tej lus qhuas koj. Es hnub no, ntawm no yog Pab Thas 18 xeem hauv xeev Minnesota thiab nws pab pawg yuav los hais ob peb lo lus txhawb dag txhawb zog rau koj nawb kuv yawg. Ua ntej no, thov hawm thaj nrog neej laus, hnub no txog koj caij kuj yuav rov, txog koj nyoog kuj yuav mus. Koj lub koom haum 18 xeem, peb tuaj hwm koj, tuaj nrog koj, xa koj nce koj lub hauv toj. Peb tuaj xa koj txog qhov no, txhia niaj txhia zaus peb tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg, peb txhua leej txhua tus tuaj, tuaj nrog koj noj koj haus, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais npua, tsa nom tsa tswv, kev phooj kev ywg. Zaum no peb tuaj tsis yog tuaj zoo li txhia niaj txhia zaus. Hnub no txog koj caij koj yuav mus, txog koj nyoog koj yuav rov. Peb tuaj no tuaj ntsib koj ua zaum kawg. Koj mus, koj txhob nyuaj siab lawm. Tej tub tej kiv, tej me tub me nyuam, tej xeeb leej xeeb ntxwv, koj tsoom kwv tsoom tij los rau peb lub koom haum 18 xeem, peb nyob peb mam sib hlub sib puag sib pwg, sib txhawb sib nqa lawm yav tom ntej. Yog hais tias muaj tiag rau lwm tiam, koj rov qab mus nqa kom tau daim ntawv kub, rov qab los ua peb Hmoob ib tug zoo tub, los ua peb Hmoob nom Hmoob tswv, los ua ib tug zoo thawj coj li qub. Thov mus zoo koj thaj ko lees. Ua ntej no ua tsaug ntau rau cov thawj lwm tub ncig txhua txhua tus los rau peb tsev xeem Yaj. Hnub no tu siab kawg nkaus peb tuaj qhov no, txhia niaj txhia zaus peb tuaj ntawm tsev xeem Yaj noj tsiab peb caug los yog muaj tub muaj nyab muaj ntxhais npua. Hnub no kuj tau hnov hais tias Thaj Colonel tau tso peb tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg tseg, tso tsev xeem Yaj, nej ib tug zoo niam zoo txiv zoo thawj coj, los peb plam ib tug zoo kwv zoo tij zoo muam phauj yawg laus. Txoj kev tu siab no, peb tsoom kwv tsoom tij tsis yog nej tsev xeem Yaj tu siab xwb, tag nrho peb tsoom Hmoob sawv daws plam ib tug zoo thawj coj na. Lus hais no peb tsev xeem Yaj txoj kev tu siab no, txoj kev ua neej nyob, yog hais tias Thaj Colonel yog raug plaub raug ntug los yog lwm yam, peb 18 xeem tuaj no, 18 tus thawj coj, 18 tus thaj xeem, peb yuav saib laj ntaus tswv yim yuav ua li cas thiaj tso tau thiaj yuav raws tau. Thiab tab sis txoj kev mob kev nkeeg zoo li no, txawm hnub twg los yeej ua tsis tau dab tsi, tsuas yog peb tuaj nrog nej nyob ib pliag los ib tsam xwb. Los peb tsev xeem Yaj, peb yog kwv yog tij yog txiv yog tub, peb tseem nyob ntawm nej sab, zaum nej sab, peb yog nej kwv nej tij, nej phooj nej ywg. Hnub no peb tsev xeem Yaj tu siab kawg. Thaj Colonel yog ib tug zoo qauv, tus zoo thawj coj, tsis yog zoo rau tsev xeem Yaj xwb, zoo tag nrho peb Hmoob txhua txhua tus. Coj tsis yog coj tsev xeem Yaj xwb, coj tag nrho peb Hmoob txhua txhua tus. Yog vim muaj cov laus li ntawd peb thiaj tuaj txog teb chaws no, thiaj muaj noj muaj haus, noj qab pw sov. Txoj kev cov niam cov txiv coj peb tuaj no tsis yog lam yuav coj peb tuaj. Txoj kev npau suav xav kom muaj tub nrau twj ntxhais luag yawg muaj nom muaj tswv. Qhov no txoj kev npau suav txog lawm. Nyob li no thiaj li muaj nyob li senator Foom Hwj los yog tias senator Xus Xam Phab los rau cov nom cov tswv no coob leej ntau tus qhov no. Qhov no yog ib txoj kev npau suav ntawm cov ua niam ua txiv, cov nyob li no Phooj Pov los yog no txhua leej txhua tus, peb tuaj txog qhov no. Qhov no ua tsaug ntau honor rau cov niam cov txiv, cov tub rog txhua txhua tus. Cov niam cov txiv thoob zuj zus lawm, tshuav peb cov me tub me nyuam no. Txoj kev hlub kev pab kev tshua peb ntseeg nco lawv kawg nkaus tsis paub yuav hais cas thiab, tab sis tseem li cas los xij na. Txog huab tais hnub, huab tais yuav mus, txog nws phun xyoo no nws puas twb rov thiab na. Txoj kev zoo li no tsis paub yuav hais li cas. Ua ntej no thov ua tsaug ntau tag rau cov thaj lwm tub ncig txhua leej txhua tus txhia keeb txhia dua. Hnub no nej tuaj nrog peb tsev xeem Yaj da dab da qhua ntseg los pom tais nyiaj txawb peb kuv ib xeem, ua nej tsaug ntau ntau na. Kaj ntug tag kis nej muaj dab tsi, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua, vam tsis txog peb tsoom kwv tsoom tij los tsis li cas, vam txog peb yuav nyob ib sab. Ua tsaug ntau, lus tsuas hais li no xwb. Thawj yawm cuab los yog kav xwm yom, thov caw nej sab yom. Thawj yawm cuab na, peb kuv ib xeem yog ib lub koom haum. Tuaj ntawm no tsis muaj dab tsi na, peb tuaj tiag tiag, peb tuaj txog yuav tuaj nrog nej tsev xeem cuab. Rau hais tias nyob hnub thaum no hmo thaum hnub, tuaj no tsis muaj dab tsi. Hauv nab ntawd no muaj ob peb dos nyiaj rau no, yog tshuav nuj tsuas nqi los coj mus txhawm nuj txoom nqi, txawm tsis tshuav nuj tsuas nqi los coj mus khaws ua koob hmoov rau peb me tub me nyuam. Ua no na, ua tsaug rau peb tsev Hmoob Minnesota lub koom haum koom ib xeem. Hnub no peb tau kev quaj kev ua tau kev cov niam thiab txiv tau peb tseg. Nej tuaj saib peb xwb peb twb zoo siab tsis tau tag, tsis tas li ntawd, nej tseem muab tau ib qho dej siab dej ntsws coj los txhawb peb kev sawv daws nram nram no. Tus thiaj tshaj thiaj ntsim thiab txoj kev hlub peb kev sawv daws nto ntsoov nej mog. Es tsis tas tsis kawg, es peb tseem ua phooj ua ywg ua kwv tij nyob, peb tseem sib hlub no mus yav tom ntej na mog. Ua cas peb rov qab zaum no los neb yuav mus tham kuv ib xeem ua tsaug rau nej cov lus nyiaj lus kub. Thiab tsis tas li no, ua tsaug rau nej tuaj, ua li hais tuaj xyuas nej cov pej xeem tuaj lub koom txoos rau peb xyom cuab tsev neeg. Hnub no peb tsuas muaj lo lus ua tsaug tsis tag tsis kawg xwb na, es ua tsaug.